Bonjour à tous. Eh bien oui, je suis de retour après ces 3 semaines de repos qui m'ont fait le plus grand bien. Donc je vais redémarrer mes vidéos musicales dès demain. J'ai eu pas mal de messages de sympathie d'abonnés qui me disaient quand est-ce que tu reviens, tu nous manques. J'en suis très flatté, cela m'a fait beaucoup plaisir. Et avant de redémarrer donc ces vidéos musicales dès demain matin, je voulais vous proposer aujourd'hui une petite reprise tout en douceur avec une vidéo sur des animaux. Donc je ne vous en dis pas plus, bonne vidéo et à demain pour une nouvelle vidéo musicale. So, so you think you could tell heaven from hell, blue skies from pain? Can you tell a green field from a cold steel rail, a smile from a veil? Do you think you can tell? Did they get you to trade your heroes for ghosts, hot ashes for trees? Ça fait pas une toiture, hein. Faut pas rester comme ça. Il tourne le cul, là. Je te dis qu'il va te chier dessus. Moi, je suis sur la toiture, oui. Bah putain. Il perd des plumes, hein, quelle ça tombe. J'ai mal au pas.